Hoite chwng kwplai wng tongna nangnai. Soitanni hoite chwng kwplai wngwi tongna nangnai. Joto soitan nono khiklaina, damage khaina naithung, ang aro hat riya. A samungno ang khai, ang kwplai wngwi o swngcharo. Ang khokya, ang hwiya, ang tatal saya, ang nwngliya, ang obo hai tongmung sitra tongliya, ang o swngcharo tongliya, bono kwplai. Hallelujah. Amen. Sabrum brum khe lobwi tongo. Ang sai mano, sabo tangwi nwng aswk barno hwnkha, ang tei thokok saliya, ang tei nwngliya. Koto ba decision khaikha, ang tei prarthana khaiya tongliya, daily daily no prarthana khai tongsinai, hini hinphano nwng aphuru hai haino teisa nwngjagwi thango. Hai haino teisa ber khai wngjagwi thango. Hai haino thokok thokok wngjagwi teisa thang thang klai klai thango. Teisa klai klai thango. John 17 verse 17. John 7 verse 17. Ang khlaina muchungya hinphano, 19, 17, 19. Ang khlaina muchungya hinwi hinphano bono tei nwngliya hinmani no. Tei thokok saliya hinmani no. Tongmung sitra tei tongliya hinmani no. Prarthana khaiya tei tongliya hinmani no. Buino naslaiya hinma, slailiya hinmani no. Buino tei kaisa risi gwnang kok samani no. Buino musumani tei khaiya hinphano. Ang khlailiya hinwi tongphano, ang a samungno haino hai khlaijak tei wngkha hwnkhe, a samung khlainai abo hwnkhe ani bisingo tongnai. Sabo? Nwng soitan bai se trap jak. Nwng onek decision nakha. E nwng leya. Swngcharni Kaitorni borok aswk kwthar khai tongmano, aswk khai tongkha khe ang khai sabo ang tongmaya wngnai. Tini kwbangma decision nakha. A decision no swbai swbai teisa nwng ayang ayang background o, ang tongmung haimani background o nwng kaisa toklai toklai. Agi tongmani Ephesians 4 verse 22. Agi tongmani, agi tong, agini nokni a tongmung kwchamno norok khibi di, hinwi abo khibina bagwi onek bar try khaikha. Tamkhe abono khibi maya, aro aro kaisa aro yang toklai toklai. Aro aro. Tangwi, tangwi chini thani power. Jisu thangwi bachamani a power, abono chwng use khlaiya. Hallelujah. Hallelujah. Jisu thangwi bachamani a power, abono chwng use khlaina bagwi a power chini thani phaiya, tei chwng hai khlai. Hallelujah. Amen. Tini bas, tini je porimani Pitor no tangwi waitham swngkha. Okay, chwng jodi no naikha hwnkhe, Luke chapter 5 verse 1 ni hoite 11 o chwng jodi no naikha hwnkhe, aro chwng nugo. Salsa Genesaretni lake nukhungo Jisu berai tongphaikha. Berai tongphaio. Somudro gana, Genesaret hini jaga kaisa, a somudro gana, somudro beach. Asis bai chwng Chennai o thangkha hima. Belai khe tongthok ta, chathok jaga. Nobar nango. A somudro ni jaga Jisu a khe guri tongphai. Guri tongphaikha hwnkhe, kari. Ek ekta kok no nahadi. Jisu Genesaret ni somudro ni lake beach a gana o guri tongphaikha, somudro ni nukhungo guri tongphaikha, hai nahadi. Kubun jaga thaya. Guri tongkha hwnkhe, aro Pitor song tongo, bini borok kwbangma tongo, tei Jisu aro tongmani samani kwbangma bo luku bo Kaitor hani kokno khnana bagwi. Hallelujah. Amen. Ani bagwi phai. Kaitor hani kokno khnana bagwi Jisu thani phai. Jisu berai tongmani. Hwnkhe aswk khe borok bangkha pung, a somudroni beach eba khe ba a twi, twi rukung, bo khe chaliya. Bo comfortable khe phwrwngnani moto us wngliya. Haini bagwi Pitor song tongo. Pitor song kunu connection kwrwi kho aphuru. Pitor song tongo. First samung khaimani Jisu. Hwnkhe Pitor songno naharwi yakoi bongni room o, Pitorni room o khai kaui. Lukuno khaiba hakungo tonikha. Jisu khaiba Pitorni room o kasugwi hachalo jotono nukna jak khai bo thangwi. Okay. Ang ayang thangliya. Ayang thanai thangma. Wngkha Jisu phwrwngkha. Bo time o Jisu o salo khlai hwnkhe, buphuru Jisu o sal buphuru hwnkha hwnkhe, je dino Peter song tei bini logi song, Jakob Johon song, hopung a bulaikha, bini bwsano charwna bagwi. Maliya masa. Hallelujah. Amen. Jisu a phwrwngmani salo, abo khe sal se. Jisu a phwrwngmani aboro sal se, aboni agini hor, hopung sapung Peter song jal bukha phung. Tangwi jal buk hwnkhe chwng sai mano. Chwng Asis bai kwnwi thangkha. Somudro gana o, nok chini India no nukha somudro gana o thangkha hwnkhe, by professional borok a samung no khaio. By professional mane sudo jalwa, arok nai, fishery. Borok kubuni samung khaya, abo mang borok expert, borok a samung no khaio. Borok abo sara phung kunu way kwrwi, kunu lama kwrwi. Tei borok emon ek jaga o tongo, a romwi phal chana sara kunu kwrwi. A Galili rok. Hallelujah. Peter song borok jalwa. Sabo jalwa wng? A jogo bo kwbang pornai tongo, Paul song kwbangma educated borok, lekha pora gwnang borok, Mary song hai, Sadura song hai, Asi song hai. Tei Peter khe sabo, a romwi chanai borok. Waisano a romnai tam saima, Asi sano phunukha. Waisano chini oro simiya dang bai borya, Chennai bo dang bai boru. Waisano tam kolom man hare, waisa yak twi, waisa yak twi kha, waisa trap. Beda beda. A waisano yak twi nor waisa srap khai naharwi. Joto sak rok khai tei chumya. Tei oro phansa krak khe khai tongwi tam twi khai sa. Beda beda. Low level o tongnai. Peter song. Hopung jal bulaikha, tangwi hopung jal ma bukha, gai, bihik bwsano mairum bai twlangwi sa. Bongni daityo tongo, family khlaikha hwnkhe family chanani daityo. Peter song abono no khlaikha, hai bono hopung jal bubo somudro jal bubo borok a masa ma. Preaching paikha hwnkhe Jisu bono saka, Peter, rwngkari, borok nini yagra bwkhak thangwi, twini yagra bwkhago, rungni yagra bwkhago thangwi jal khiklai. Abo Peter. Luke 5:1 to 11. Peter Jisuno saka, hopung bukha. Lord, bono chwngno tekto ta risi. Hopung jal bui naikha chwng, oro a kwrwi. O somudro chini jalo ari manliya. Onek dukho se chwng. A teibo swkangno mankha hwnkhe, nwng bai to tongla khamu. Kwbangma a mankha hwnkhe, jokhon nogo thangwi a phalwi se mangso, muiso, mairum twlangwi bihik bai chai tongwi khamu. Oro hopung romnaikha, sapung hopung chwng oro romnaikha, oro a kwrwi. Kwrwi. Osombo. Tekto ta risi. Wngliya. Hamliya. Abo wngwi se maliya. Jisu saka, thani yagra bwkhago jal. Yagra bwkhago jal bukha. Jal khiklaikha. Apsukai a nangkha. Borok jal si tisai maliya na. Aswk jalwa kwbang. Tisai si maliya, bo sotonwi si maliya. A somudroni kwbang, a somudro kaisa ya. Kwbangma gari station hai wngwi tongo. Abo se mokol bai thango. Rung. Ko a jagani rung rok yak tal khai ma sai ko. Kutuk khnaya. Somudro twi bum bum wngwi tongo. Yak tal khai nung ka. Tangwi nung bai kha joto phai ba. Jal si tisa dike pal pal phai jal rok ma tisa ka. Atwi khe o ha sa a jal ha sa. Hallelujah. Amen. Hopung jal bukha a maya Jisu dagi kha, a rungni borok tini si maliya, sara rungni borok se nahar. Without Jesus Christ, you cannot be success. Jisu Khristo no karwi borok hopung sapung jal. Zero. Aro Jisu Khristo kwrwi. Aro Kaitorni kwthang kokthai kwrwi. Aro Kaitorni dagimung kwrwi. Aro asa kwrwi. Jisu Khristo dagiwi je nini mani. Aro no different. A maya ekoi somudro no, ekoi jaga o no, ekoi jal, ekoi rung, ekoi borok. A jaga no jaga, a maya. A jaga no a mankha, uanama singsa. Hallelujah. Amen. Borok ni jibon no Jisu change khai rwkha. Borok ni jibon no Jisu change khai rwi mano, aro no tong di. Kunu lekha pora kwbang nangya. Kunu gwnangni bwsa wngna nangya. Aro no tongdi. Jisu borokni life no change khai ri mano. Bekarotto ni jibono borok change khai ri mano.